Bula batalo mena biokani o nungoni bakamuriti komai na podcast ka goi ka bakatokaiti ko na tu tombau. Niku onu redeti ko endo ti kana bulai. Unu kira ko me ko madal tai ko ravika. Na valeu ni bula na kana dawito ko ni mai na program ngo kami wa bimbi kami na tu mena koro. Oya una dango niko mena koro buda mena bono na tewa ina sana da konroge. Eu bulinga mena koro primary school mekia secondary school sara sangai laku mai Vitilevu samberea bulinga mai Napuka Budalevu ungol sara mai Marist mai 1978 awa sala ko USP pachala indo kinongo scholarship ni buliloya ngone ndo tolunga na scholarship ndo soli ndo laku Australia ruaro laku New Zealand ya nang ngone ono ko sabi sang ya wa selio na scholarship mole ula mai Australia chau graduate mai yung mai tekabu ike na 1987 tekabu taka tumai na tambanan ni NLTB mai 2002 2005 awang wale na Palmendi Makawango sungai biuto ocha kitu wakuta kina runong dulu ka ono tunga ba bisnis ngani loya meta bona runong dulu cingkaba letu kina na tambanan ya opposition bilitak chuna matentu tona PG first party me adova mai na runong dulu 22 awa biskina visually go sa listo may ibal bibisungo sabi total tong na valeu ta penak na valeu no numni vai yo mai moni mai bulangi ve ke na valeu singo na ni kwa abuli nongu sureti tauti ko mai me ba kausando waseti ko soma na sona ka enda kila sona ka enda sanga ni kila yo na buku ni constitution na nungu sureti tauti ko mai o ngandrevi ko ikina me pararam tekia o pararam tekia da kina na ve kanda senga tu nikla tau na roni pa madal tama na thava sara na constitution yo na thava na constitution ni bermandanga ni o ba madal tang na constitution na o kere mo bare tama de ke levi kada do ba muriau na vi posta o ndo vola vale o na bukunda na kawitu ki na no do dono ke na bula bi mai luai na keni na kia me empower tekena manda kila na vi kambale tekena do verongo na constitution okay, me vamos a dar se dava na constitution. Na constitution na kaya bato kay na lautu. Se na lautu nindo na matentu. Na vai utakina na kena didi bakina matentu o didi baka era waseva tulu dona sana ni judiciary dona sana ni parliament orang buliana lawa judiciary era interpreter na lawa pati kena executive. Kambimbi me marroa na democracy, me marroa me garanti takano donu fundamental rights. O kenda ni toki juk talanga nonda group rights. Ona kaya ba modal talanga kina. Ya ebichi na mataini nonda constitution na teko mai na 1960 pavarau na kena ngono bulu koloni. Ya sangon wa koloni sabar ni independence ya na constitution bimbi lebu tondua ko ala ko mena 1970 and the club na kaya na rotunga na rotumara vida na party lebu the club tunga na una alliance wat kena NFP ocha sangai ocho chini kena vivi ko mai na 1970 constitution mena walu bitu ni mbera balele na kuna walu bitu vadori na benjingjingi under the constitution in 1970 mai nondo tu kira nanganga na leba ya babu na talanga ya menda sa kove kina na matentu se mateni ku ko ada kana 1987 bitalaivi na constitution ko la ku mai na 1970 Ocia samai ndakilaya na anaku na matentu nei Mr. Rombuka, Prime Minister Telchingo.
orto introduce ta kamen don constitution menon tunga 1990 constitution kwango kenda raida kwa sa wambi sar tunga weekend na kauto ki daran to kuntale ni sa very nationalist ya tonga imbita tala to kya na maten tu ya me do nanga una me review taikina kuna kena me review mai na 1997 so na 1997 constitution na implementa kena 1997 kwea me garanti taka na don kede vita mata andora tu vici ka ndamai lako talanga kina na matai ni vinjingjing e bakadori kia na 1997 mai winta ka kina na vinjingjing ya na Labour Party kanda klavenaka didi chiko mai na matentua me ada na 2000 me ada katala kina ndona ku ngona rotunga no spade rato kuta kana matentu nei Mr. Chaudhry biutale bina constitution ya gaindo na bilawai dakala kedo kenda na bilawai ni Chandrika Prasad tuno Chandrika Prasad ni sindi ni biutane constitution na bulatunga manida kana binjingjingi na ronondol kandua kanonda prime minister meki na Garcia prime minister mai na 2001 me adabo na 2005 anda the 1997 constitution 2005 me dakina na matani binjingjingi lewu anda the 1997 constitution second karuambe kantaran tu na bate matai na ronondol win talaki na Garcia toya buna maten tu ya na ronondol kaono tanga na bulo Disemba mai va dorkino na ku o Mr. Ben Marama ko abilu takitu mai kira na Fiji First ngai mai sebenarnya Fiji First waktu ngamen na interim maten tu mete ko mai na 2007 me do mai na 2014 orto banda merama in total orto constitution kona 2013 ko enda didi chukina na ngono ya sa darong otoka sa kila vere ele bunaka mendaba kila indana batorong asida banayang ni constitution na constitution kende betorong kempa loko na main law sarana law lebu saranga ko didi bagatu no ndama tanitu na law tu nindona maten itu ke senga na maten sayang me chiko indona constitution me tukuna na ke didi bakibadaba marorega na no dono ne tamata andua patikana democratic principles na vida na madao saúde se bul saúde nda reta tuki no tu sakota daktal tsume na mateni tungo mertu sanga me amenta ke sona ka na constitution go roni pamrara matagi kimai manda na thavara tu pasanga tungo me amenta ikina na matentungo imbita me dona mosoni me amen me viau ke na lehunga taletu ke mamitukuna kuani amend repeal terminate virta katani tumba me va murianga na ngauna na hono ala kumekina nabuna ngo ni kebaka esa tu na 1997 constitution na kau da vela tal mekina dua me kau to me tal constitution bu wa sibi ni satu eso na decision na batulewa ni matabilawai erua ora ni warita kiki indua na batulewa na vilawai na rona undulu kandua nona decision se nona batulewa na basavandua mai muri saber basavandua kina Mr. Daniel Pantiaki ena kisi ne choka peti kurui ina kai tukuno kwengo membaleta na 1997 constitution ni constitution e baka ngana voltampu ara no baka mana voltampu onde sulak yo ko bosambula tungok kan bambalea na constitution nga ndi chiko menanga una ya na 1997 constitution
Iyo kena ke kila ana Ronondolo Ronondolo kandua muri vati nando talena vatilawa ni kisi ni Chandrika Prasad. Kaya ko ya sindra nyo biso ta kana matentu. Kemdo na lakomengor yo spade o desuchar. Sindra ni biuta ni na 1997 constitution. Ora sabi lakomenang onea sa te kutor me kina matentu angara setun siya dole style dole venjingi ina 1997 constitution metoyo bukina na matentu. Koya gada ka kina na venjingi na Ronondolo kandua. Winta kina na venjingi na o prime minister angara se. Ko alak tumekina anda na 1997 constitution. Yo, dingi may na ku na Ronondolo kaono. Mateni ka orto tukuna. Kito siniku. Kito viso tanga na matentu. Orto ngai vili utakitu me da daren ronga da ngone promulgation. Vili ya okedar tukuna sini decree promulgation. Lakomai. Me adova namba ki Ronondolo kediwa. Ronondolo kediwa sangai meva tulewa kina na Court of Appeal. Ina nondo vilawai ombai ni marama vateke ngarsi. Nakangai tukuna na Court of Appeal ngo. Nakake do ko da kabtu mayo i kombai ni marama. Mena Ronondolo kabitu. Medomengo ya dalavala. Ya dalaviko mo vatala tanina dona matentu. Balete ni singiva muria na lautu na ngonea 1997. Kan bambale na no mo may appoint ka na prime minister. Na no mo may advice tay ko na matentu may biso taka. Katala ke bala sangay bitan do na oda. Na Court of Appeal sangay bango. Ni lestal na kemba. Prestige vangataka na no mo ni emergency power mo ni tayo takin do na interim government. Kauta na matentu kina venjingi anda na 1997 constitution. Todo may nabatilaw ya ni ka Dionisinga ni buloy Pirelli 2009. Very next day talenden reodi. O bain marama siniva muria na order bit man nabatilaw. Advice ta ki president jingaw na me terminate na 1997 constitution. Ya may taka may abrogate taka na 1997 constitution ada kabat chiko prestige Ratu Iloilo may nanonay vasalao. Iyo nindaronga da ya. Endo dun me matatabi ko ni me na viva tulewa eso. Koroi. Watulewa ni Justice Daniel Fatiaki. Watulewa tala ni Court of Appeal ni sembula cukup ngamai na 1997 constitution balete ni wasambula juma wakani wala tambu reno wakama reno tukilaka ratol ngani wasambiti taka balete na murere ke lagi kwendo na so chia se obis na ono ko sia ngam sini roko ba ya embula cungoko. Ya Vitalia manangaya mani tora chunga mena matentu mai katakapta lo ko na constitution 2013. Kenda ngai toronga chungo. Ya pada 2013 constitution sabalas. Oki mami na kenabo. Oyau. Sini na Congress it's illegitimate. Membulai bi watotol. Ya na matentu ngo ko ke to kawai chukina di chunga ilo mani 2013 constitution. Viau na kaya dono me bakaba na matentu on the first day. Taronga na iwasala mai buana Supreme Court. But ni chiko ya na lawat kina dono me dau taro iwasala ina Supreme Court se pada na constitution ngai indo dono se dala bachikina se dono bachikina yo manishinda kawaya nakasanga me dakango me amenta nga sona chikina. Kan bambale ke ko amenta nga sona chikina kan bale pada na bon chikina. Dina. Vina kachi kuseda yo nanongore yo yau. Ke mami basa kichu wale na Facebook.
ina ve mona limliwe so au tukuna cukup wana matentu do ka kua ni takavanguri bale tananga mona do mbitanga kina me amenanga sona cikina do savandi taka ilo mamundo ni vinaka cuka ni vinaka cuka constitution iya satu kuna mayor na ve batu levango na ni dalau ko ya ni donga na constitution ne basembulu tu ya nanungura eu ya anda kilawi naka same yado na kayado ni ratu tobela na matentu me ratu bitadake mani lusi au babinu na kabali ni lusi me rau kina ni ratu ngole kina high court supreme court me le soli basala mai na supreme court senga ni balete songa na cikina balete na be cikina kedi ni kaya ndabo tungo njina ndabo sombumbulu kini njina didi cuki na matentu ya okenda sininda kilana lawa na ndau ni vasala lewu taundua na supreme court eura ni tukuna na kau tukuna na nonguna numa wa utanga nonguna numa verna batu lawa sambi ochimai mana high court mana supreme court oi kor ni tukuna numa odi talan tukuna numa ya na endonga na buni lewa na bosabandua kwenda na baronke na supreme court kwa me tukuna me bikenda endo donungo seseng na buno samia to kino io ko vasala ta ni athala na constitution korto da kavango ko ni sembulo cik mena 1997 iyo ko na matabile wenga iyo ko me sa dir tal kino go mele mente tal na ko tunga ui kembale tau ko so teu kembale constitution go kena daka e sini murre mana saldondo da taram da ka e decree mais promulgation mais kita nga satu ia rangkai ba matabulo taki kenda tan oke do jingjing ilom ia do jingjing ilom ia pata na kini tik tik mai pata bokoi wade nona wade takap na constitution e chuko na lawa na constitution making process constitution do wato kai na constitution must contain the will common will of the people kan bambalya meraba tulewa melomanda kedikina leoni bano iya koya ndaba tulewa elomanda kedikina kona gai constitutional draft koya mai wakamai ochi sangai ratu levi ratu bola muktu bola talendongo yana cikina ya elebuna cikina ndaba lewa kina no na konjum ya do ya we una cikina lebu tondua au valewa kina constitution ngo balete ni ko tambo na kasumbu nandondo ni toki andare batokana resistion iya o ko ya me bala takana nungurai na kaandare ne batokan bekana sunset policy me kautala ivi na nonda cultural identity okay mo illustrate ngamanda iya sila bakay mo bala na nonda group rights netoki na nonda dondoni na nonda language nonda dondonu na nonda culture nonda dondonu na cultural institution nonda dondonu mendanda consulta ki matai se merongo di nanda monda ni berbiso ta kento na lawa tarai kento ya inaloma ni 1997 constitution vida na vi kambimbi membaleta na nonda dondonu se na nonda group rights vandi takituki dua na Bosile Baturan. Wandi takitukia na constitutional recognition ni Bosile Baturan. Rua na customary law na kinada katale nanda valauta kinanda bula baitoki. Tolu na right to informed consent to be consulted ni bernivisio takendo na lawa. Iya, kena itu kendo batokan na lawa tambu. Na lawa membaleta nanda bola ini bola bikambula. Na lawa membaleta na gele, na lawa tale membaleta nonda matentu itoki. Fijian Affairs Act, Native Land Trust Act, Fijian Native Lands Act. Gai bandi takitu kia, nimbera ni kobiso tak na lawango, okila daren lere na section 185. Ni 1997 Constitution, boleh tu kina, before you change this any law, consult kira mataina, itu kay na merabandon na raungan ni bandon ni karena lediwa
siorna majority ni Senate members ko na GCC yan on the representative gelako. Yo au kauchi na yabu ni nunggu data na 2013 question batana racism tika. Oko na bi ka ka seranga e bitalebi. Bitalebi ya oyau nangau na samai yabu kinaku sa malum na bosili baturama sa nationalized tak na provincial councils na yabu na NLTB sa tambana kita nga ba matentu sa sindur ka tumbuj sarto ngai vital no vida turang ke tu sagito to kan na NGO ke tu na Facebook na red na Fiji Native Tribal Congress me tutak men domanda chukuni to ke nangonan dendrea umani ngol kino yau loksare na UN mulai itu kuni ke red na lawa ortungo kandar na bato ke bia roskan bul kaono na enti tau kilo kau televi na nondun kurtu ya kau tamai na Land Use Act boko dalevi na tanda tu na kani saving decree porque na lawa ya da sini consultaki vidong kadonga wate ke nondun sino da human rights and human group rights ni da sini consultaki boko dalevi temeni takana na bosile batura au kau tadaki in Human Rights Committee, my Geneva, 2016, the Human Rights Committee ko batokai na Committee for the Elimination of Racial Discrimination. Pikan na barong chung may naranyo o Google takana CERD, CERD 81st session. Ona ready kina na submission o ko tadaki rato asenta kana turang. Turang na banua inangaw na ya. Nabukui tawata ambun basanga kay kumbuna. Complaint kina ni Human Rights kaya boko lay na bosili baturang. Nakanga itu kuna may na Human Rights Committee ko. Ya dala ki wana matentu membo kodo lay na. Karena bilawa balecen deki. Nabuna balatin yada menangone sa may senta COVID ratify ta ko na ILOC 169. Endo na kambalita ni UN, may bandita ka na nondon. Kan bambali, ningay boko levi, na bosili baturanga, kena lao kedea, balati ni ravaya utaki, inano endo na kautamata, anda ethnicity, kautalevi nondon, karena lao ya rendaran watu kamera racist. So they are racist. Baleta, kaya balang tabang. Definition of racism is to prefer or deny an individual or any group on the basis of race and ethnicity, or to na entity kay laws, or to designed to take away our rights, recognized under ILOC 169, and a UNDRIP nangunungo, on the basis of our ethnicity, and therefore they are racist. Yeah. Kembali, mo didili os telemanda, na 1997 Constitution, kuno tu pamatatika, ni me viso takin Constitution, menda consultagiliu na kawitau kei na GCC Yung nakakede arto asin dakabo non tu dakabo na Constitution 2013 Constitution. Yeah, itu lah purpose and intention of the 2013 Constitution mekauta levi na non the cultural identity. Claro tu buno tak. Sa kuan na ethnic benchmarking nakakeno. Ya va matabulo taka na raya merani kau levi kin non na kawitau. Kuya mani dak yo. Ni liado po ng gele, may baka ni awas ya chibundo ni post ya. Nilai pasimay na Bill 17. Tutunga pesta kan sa siyang talinda konsultag. Siya menda bayo. May baka tu na lang Manila tu ni 1997 pati kina 1917 balata ni whole purpose of the 2013 Constitution may kauta niya. Kembali non ratu on chiku maya tau ratu sambo dictate sarang hai ratu nakanga sa chiku na lawa na guideline iyo sono ngon ratu sabay pasta kami me durmay kinalaman iyo nakau iya ratu banget kenta tali dina iyo kenta nga warna suci nga prime minister chiku na kay kaya yenda singkela ya durtu me kinasana kango me buture ki kuatan sarang apa tikin nana kawa enti na sarang hai
Ba mulumulum te kenda tu. Mata ya ba mata bulu te kenda. Pa le bucu kan ngurara wa bisi ngi. So ba bini na tava o do ba muri no ni post. Iyo. Iyo ba bini na tava le no ni wase ko boto eu kata keu. E sini rara ma chiku no ngure wala sa no ko. Mara ni kala ko urara ta kicu na matentu. Do kuni wa chikina nga do toro ke do virta ke diwai. Kembali saset chiku kena ko bona Supreme Court ngo. Saset enda masulaka. Iyo. Sampai di set. Mendarai dan nada ba dia ortu taronga doanga na chikina. Mortu taronga ke dasar na 2013 constitution. Legitimate, illegitimate, ke kata apa. Ya. Sa liado ni tukun chungor pa nang goling-goli. Yo na nomni rai na dapa na visa ule po may 1997 2013 ko musi sarabi kumni mabaka ni wase nang gele na kakedengo. Yo pada bir na kauta mata taleso embo affecta gira na kakedengo. So keda tunga bali na. Kan tunga badan ni chiko nonda tu group rights ngai nanonda group rights ngo asamaru mai na deed of cession. Ba merengeci mai nangona ba koloni ke ore da lesu na yabu ni nonda sulia na bunongo ovici orne to ki pertania sini ba bosa vai bola ore ni otaura le wili kanada bole to na deed of cession me maro roya vidna kambimbe da ren bato kai nangono me group rights dua nanonda right to native land rua right to cultural autonomy babi cita kiki ano don me boleh tahu nangele kena cultural autonomy bato kiki ano nonda bula ba nabi ba turang ataki yo orowa toka serto ngai no na constitution yo ke ore don nangau na mai ya constitution na dirobsesi dalam bato kana treaty so within the treaty na nona promise na rananji mena marroya on the right to land Vatican on the cultural autonomy. Okay. Walawa na be titi ke de sindo na kana koko wala. Da kalau ke na titi Vatican na maori sini respecta ka na titi Vatican na ke jendam damu sindo na kana koko wala. Babo saranga. Babo ya kan balik unless and until kona maten tu ko me taura na velutaki. Walau tak main naka politika. Ye bicu walau tak. Karena promise membaleta nangele walau tak na 1882 Native Lands Act. Karena promise memar nonda vibaturang taki walau tak na 1876 Native Affairs Ordinance. Mai tahu tak na maten tu ke, mai tahu tak talan nombor silibaturanga na Native Lands Act mai tahu tak na biturang banua kanda kaya ndar tu kina nangam nunggu, menda tu kin gel, menci kuna nonda cultural autonomy kuna Bosnia sana kana kala. So the point is, weekend na kangu rasenta kana luar no turanga, walau takamai wa marengeta na nangone koloni, mai wata kita lea ina 19 constitution watambui. Na state maybe so takir na law ya babo kenda bai yo ya me kau lebi na 2013 constitution 2013 yo kaya kona musuh juga di nasar ya kembali 2013 constitution go sambu butu rekenda sumsara itu ke kota tain no dono iya vikam na kala ke ba minna musite chukuna na kan ko ya desing kila ke ba minna kanalaw ya unita kan na ba madalong konto sanda ra iyo siya na buni nungu suriti kumni mai boto yo mentanga sini mata tasar tu mo kumni no nindo nilaw ko ngandre mo kinu ni biwara mo kala juga una kan go da kava nakich iyo nakana mai butura kita ni nanonda dondon iyo nakawito ki menda sa da bata kamenda mainstream tak iyo menda mainstream ke ira era chiko abu kitskenda ya nabosa bibi menda ronga na kai tukuna na ura kwenye Geneva au satunari ni babu sale semita ngoke na lawa kweda ka weekend na kaitoki na mata ni matentu na ngone ya ukala Mr. Bode Ambek ko ya chiko mai Brussels mai submit na bukene matentu eu tu da kan membalata na FNTC ko ka to takai vida naturanga me rani bau tu tak keda to kame batani sa matentu keda na sana na NLTB
Ngai tukuna mo koe na matentu ivici sengani recognize takana indigenous rights no ni toki balatenira majority. Kene sa umai verto na Human Rights Committee langor. Don mo recognize takana group rights. Recognize takana fundamental rights. Recognize taka ornanduke kay na rights and interest. Na itabi matentu mengai balance tak. Meka kundu ubapa takinto. So the task and of the government of the day is to balance the rights. Okay. Sengam ni buturakan do. Ya baka saya to chiungo Iyo. Kami da na bul mekin. Yo na nomni rai ena bebinaka mertu sana viso taksarang na constitution ko menta di dilustan be kana 1997 Yo nangonan tua on chuko mekina ya nom tua to ni bisa kati untuk bala takai ni ada ban mertu so ni taruh cumi sana tu ada ban bal chikin mertu Orto kata leris. Sinunggurai biuta kina Supreme Court. Supreme Court menanggai advice take. Ko rentu kuna ito na kata oi do ba muri nga na tin siang constitution. Kaya kasat kuna mo ko ay sa badeng mo. Yo ko rentu kuna mai siang do di chuma dangango in the meantime endo na dambe endo na Constitutional Commission ningai lai binjing tarava sa binjing na do na binjing do na constitution. Badare na rede na biasa na kiri. Ocha sangai basal takambe na matentu na chikin donu ya sabsaba ebe marroi inda tubi maloi chino kendang ik kendana no muchu kan matentu go it's multiracial all the time dira sa kembali me basal te kenda mai naka mendana takau ber ningai tostal na no da bakalau ya ko ya do me da kana matensinga ya to sadala na matensinga saber ni tu saran takau chunga kerto ada kama mana materi singa iyo kia serau ni wali pat nyorto me bisa unga ya desarin dambe tong bengo da no constitution da ba muri chukona 2013 ocha ngai da kana binjingon sa binjikin siang batanan bimbi walangani kau ditukun chungor na o kito na kawituki no keda tu na kawituki na kanga tu lega takatungo na tungol nanggel iyo kola na duindu walangani 1997 pobati kina 2013 sasanga kinumukuko ko ya sako televia sako tele na dondo donu mendava tulewa na be kambali chicken sa tatu batangana bill 17 arto biso takana lawan di NLTB kana sa sin consultant talo gai musmush inangaw na ya ni kema mitutak jo na opposition sini mandanga ni consultant lako tal naman tentu lako na NLTB lai endorse takame na NLTB FAB may tukuna tui rambaliw sabando nu ya NLTB sabando nu na FAB right damang kita ka sarubando ni nga wele tui ko sa darubina kongo ren do me tutek itu marui kitu sa rauta me lebu na kisi ningele langa ningele na kake dar lawa de mai yang berarti cukup na lawa ya iyo sa ko sa mulmulu mungkin on dodo malo dono ko tele right na wale utau do tala kau ni pe wasya oya u kere nga bambimbi na vika wasya ni go pata lebu na kau do bala me empower tai na information me bararam teken te lebu na ngauna na matentu isindo vada barasara na kai no dono senon dai nini men sa kelarau jukan me kundo na tamateran los teken Konga. Sebenarnya vale. Na vika kaya kiro wasya ko me matata tiko. Sini kiro ngo vivara ramata ki weekend. Baka bibi kundu na nengu. Ndango ni lihat itu na kuada tu weekend. Batale nento ungele. Korna ngoli berna bakal tiko me anu. Ko ngone au ko ti tau mekina me varam takio. Kaya baka chiko sono ni taro ni na taro. Ni taro mai au nangai kirei tau chiko na ndo talango ngan lala. Me kiro nangai me vio sei tali tiko me baleta na vika. Ya to bakit kan tinggo. Na valeu na sama tiko mai. Na valeu. Klongat tau. Na valeu. Ni mo de.